Dzisiaj jest 12 marca, a my lecimy przez dwa najbardziej, może nie najbardziej, ale dwa dość zagrożone koronawirusem lotniska. Do Bogoty lecimy, przez Amsterdam, wsiadamy w Madrycie, a 2 dni temu zamknęli w Madrycie szkoły. Dlatego jesteśmy ubezpieczeni w maseczki. Mamy wszystkie kremy, jakieś inne różne takie bajery. No i co? Wish us luck. Sytuacja od ostatniego wpisu się bardzo zmieniła, dramatycznie wręcz. Już nie jest nam tak do śmiechu. Okazało się przed wylotem, że Hiszpania została przez kraje Ameryki Południowej uznana za kraj wysokiego ryzyka i wprowadzili kwarantannę tygodniową. Teraz siedzimy już w samolocie i siedzimy cały czas w maseczkach, nie ma przerwać. Trzeba na siebie uważać. Przy okazji zmienili nam loty. Nasz lot z Hiszpanii do Amsterdamu się spóźnił. Teraz lecimy zamiast prosto do Bogoty przez Panamę lecimy. Już się spóźniliśmy na nasz lot do Bogoty z Panamy, więc jest naprawdę intensywnie. Zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijać, ale wygląda na to, że będziemy musieli spędzić po prostu pierwsze 2 tygodnie w powrocie, siedząc w hostelu i nic nie robiąc. Mam nadzieję, że mnie w ogóle słychać, bo przez tę maseczkę to tak, ten dźwięk nie przychodzi tak dobrze. No nic, chciałbym nagrać, jak wygląda całe przejście, jak wyglądają kontrole, ale trochę się cykam, szczerze mówiąc, to jest skomplikowane. Pewnie, żeby coś takiego zrobić, więc po prostu będę was na bieżąco informował, co i jak. No jest exciting. Dobra, po 30 prawie godzinach w samolocie, w sumie w kilku samolotach, udało nam się bezpiecznie dotrzeć do Kolumbii. Przeszliśmy kontrolę, która miała sprawdzić, czy nie nadajemy się przypadkiem na kwarantannę. Nie nadajemy się na kwarantannę, jesteśmy wolni, możemy jeździć po Kolumbii swobodnie, się przemieszczać. I dobrze, ja idę spać, ja jestem wykończony. Jutro wam pokażę, jak mieszkamy i opowiem, jak to było, bo było srogo. Dobra, wstaliśmy, umyliśmy się, zjedliśmy śniadanie, już też obiad nawet i jest spoko, fajna jest to Bogota, piękne miasto. Jutro z niego wyjeżdżamy, ale to wam pokażę potem w następnych odcinkach. A teraz powiem wam, jak to było, bo no chyba będzie co wspominać. Ogólnie mieliśmy akcję jak z jakiegoś apokaliptycznego filmu. O, więc jak to było? No mieliśmy lecieć z Hiszpanii do Bogoty przez Amsterdam i jak już się zczekowaliśmy, lot mieliśmy o 6 rano. Już ruszaliśmy na lot, kiedy dostaliśmy maila, serio, już byliśmy w autobusie i dostaliśmy maila, że jest ta kwarantanna, że nie wpuszczają do Kolumbii ludzi, którzy przebywali w Hiszpanii, we Francji, w Chinach i tak dalej. Trochę się przeraziliśmy, trochę nie wiedzieliśmy, co mamy robić tak nagle, bo wszystko było spakowane, wszystkie plany mieliśmy zrobione, wszystko było już cacy, no ale uznaliśmy, dobra, jedziemy. I pojechaliśmy, chcieliśmy się dowiedzieć czegoś na lotnisku. Na lotnisku nikt nie miał pojęcia w ogóle, o co chodzi. Wiadomo było, że nie można było z Chin podróżować i tak dalej, ale o Hiszpanii nikt nie wiedział, bo to dopiero właśnie ta Hiszpania weszła dokładnie w tym momencie, kiedy mieliśmy lecieć. Mieliśmy lecieć do Amsterdamu, dowiedzieć się co i jak, a tu nagle okazało się, że nie da się wylądować. Samolot podchodził do lądowania w Amsterdamie 3 razy, bo był jakiś kosmiczny wiatr i tak dalej. I w końcu wylądował w Rotterdamie.
zatankował i jeszcze raz podszedł do lądowania w Amsterdamie. W sumie 5 razy lądował samolot, w którym lecieliśmy. I wylądował w Amsterdamie, nasz lot już oczywiście odleciał. No i co, musieliśmy coś zrobić z tym. Więc poszliśmy się dowiadywać coś. Okazało się, że mają dla nas następny lot, ale nie wiadomo, czy wpuszczą nas w ogóle do Kolumbii, więc nie tylko nas. Tam stało połowa samolotu. To byli ludzie, którzy lecieli do krajów w Ameryce Południowej, które nie wpuszczają po prostu ludzi przez tego koronawirusa. My długo tam staliśmy, już byliśmy gotowi wracać, już mieliśmy, dobra, nie ma wycieczki, jedziemy, w ogóle unikamy lotnisk, ładujemy się, wynajmujemy samochód w Amsterdamie, lecimy do Warszawy, zbieramy rodzinę, wypieprzamy na wieś. Bo to wyglądało normalnie, że jest koniec świata, trochę w tym stylu naprawdę. To jest tak, no, to jest śmieszne, bo jakby wy to oglądacie 2 miesiące później, ja nie wiem jak będzie wyglądał świat za 2 miesiące, jak wygląda teraz, ale w tym momencie wszystko jest dość chaotyczne i wiem, jakby macie to wspomnienie też wszyscy na pewno, bo to jest ogólnoświatowe. No ale co, i polecieliśmy byliśmy w tym i jakby już byliśmy gotowi wracać i nagle stewardessa mówi nam, że w ogóle my jej mówimy, że chcielibyśmy wymienić ten bilet, albo żebyśmy go mogli wykorzystać kiedy indziej i tak dalej. I jeszcze mamy bilet powrotny i też z tym biletem powrotnym też byśmy chcieli coś zrobić. I ona się pyta, kiedy mamy bilet powrotny, my mówimy za 2 miesiące. Na co ona patrzy w te nasze paszporty, widzi, że Unia Europejska nie mamy żadnych pieczątek. Mówi, nigdy nie byliście w Hiszpanii, lećcie teraz na ten samolot. Takie dziwko konkretne, ale ona to tak stanowczo zrobiła, że po prostu już byliśmy w korytarzu, czekaliśmy na odlot samolotu. I co było dalej? No i to leciliśmy, 11 godzin leciliśmy. Wszyscy w maseczkach, to widzieliście już z tego właśnie samolotu, który leciał do Panamy. Że wszyscy byli, że siedzieliśmy tam przerażeni po prostu, nie wiedzieliśmy co się stanie, byliśmy już zmęczeni. Już mieliśmy jakby jakieś wrażenie, że zaraz nas tam zatrzymają, na 2 tygodnie będziemy musieli siedzieć tu w Bogocie, nic nie robić. Ale... no tak, doleciliśmy do Panamy. I w Panamie mieliśmy kolejny lot przesiadkowy, bo nasz samolot, ten też samolot się spóźnił, więc samolot, który mieliśmy z Panamy do Bogoty również odleciał bez nas. Nasze linie lotnicze załatwiły nam kolejny lot 2 godziny później, więc kolejne 2 godziny czekaliśmy na lotnisku na samolot, który nas wziął do Bogoty i w Bogocie też nieźle, znaczy nawet już w Panamie, wszędzie naprawdę dobrze przygotowani byli, tak? Wysiadamy z samolotu, tam stoją ludzie z takimi pistoletami mierzącymi temperaturę. Wszystkich po kolei sprawdzają temperaturę, jeszcze karteczki się uzupełnia, gdzie się było i gdzie się nie było. I to samo w Bogocie. No ale zrobiliśmy tak, jak nam kazała ta stewardessa. Pominęliśmy informację o tym, że byliśmy w Hiszpanii. Tu zaznaczam, jakby mieliśmy lot, nie wiem, 3-4 godziny po tym, jak zostało ogłoszone to zamknięcie granic. Wyleciliśmy, czujemy się dobrze, jesteśmy zdrowi, więc chyba nie zarażamy. Ale też unikamy dużej ilości ludzi. Zresztą ludzie też trochę nas unikają, bo to jest też piękne. Biały człowiek jest pierwszy raz, odkąd podróżuje, osobą, której się unika. To jest całkiem przyjemne czasem, no nieważne. W każdym razie poszliśmy i przeszliśmy przez tą granicę i na granicy mega ulga. Nie sprawdzali nas, nie dopytywali nic, udało nam się przejść. Wysiedliśmy, dojechaliśmy, poszliśmy spać, wstaliśmy, zjedliśmy, jesteśmy tutaj i zobaczymy co dalej. Okej, jedziemy na następny autobus, tym razem już wewnątrzkrajowy, więc nie powinno być takiej kontroli. Ale może będzie, może wam się uda wtedy pokazać już pod mniejszą presją stresu, jak wyglądają te kontrole temperatury i tak dalej. Ale żeby nie było, że tylko o tym gadamy tutaj będąc w Bogocie, no pokażemy wam teraz najfajniejszą, czy najsłynniejsza rzecz, jaka jest w tym mieście, czyli wybudowany w 2008 roku wybudowana sieć autobusów, która się nazywa Transmilenio i podobno bardzo udrożniła drogi tego miasta. Jest to w gruncie rzeczy sieć autobusów, która jeździ normalnie po ulicach. Ale trochę wygląda jak metra. Swoje perony i jest podniesiony przystanek, który wygląda w ten sposób względem ulicy.
więc wsiąść się pewnie nie da z ulicy spoza przystanku. One mają, z tego co ja rozumiem, bardzo dużą sieć buspasów wszędzie, które im umożliwiają się przemieszczać po mieście. Są relatywnie tanie. Cuidado, aguas. La sabrosa viene sonando, Cumbia bomba de la ciudad, la sabrosa viene danzando. es la cumbia que va a explotar. Solo allá, que hacia atrás, no esté triste mi compa. Venga acá a bailar, que aquí tiene su lugar. Póngale rocola a la que más le va. La sabrosa se dejó tocar, y si tiene jugo para sabrosar. Idziemy i wygląda na to, że one się też zatrzymują na niektórych takich zwykłych przystankach i wtedy jest wejście z drugiej strony i płaci się chodząc do autobusu, czy raczej opłaci się kartą, którą ma się nabitą elektroniczną kartą, wchodząc do autobusu. Dolecieliśmy, ale tutaj nikt nas nie chciał sprawdzać. Nikogo nie interesowało, czy mamy jakieś choróbska. A tak w ogóle to... chyba nie widać, ale tam lotnisko przebudowują, więc nas puścili taką jakąś boczną salką. No i co, jedziemy dalej.